dai ni gaw, anhte tsawra chyinghkai kawa ni a nhtoi rai nga hte maren, kawa ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga, ngu na shawng nnan shakram ai hku re. Anhte DKBC kanu num ni hku na mung, tsawra hkungga ging ai, chyeju madu, chyinghkai awa ni, mungkan ding na awa ni, bai na DKBC kaw na kawa la ni yawng hpe e, Wa nhtoi ngu ai mahkawn hte e, anhte shagrau mayu ga ai, ndai mahkawn ga si ni hpe madat let, dai gaw du lawm nga ai wa ni yawng hpe e, ndai gaw anhte shakawn shagrau nga ga ai, ngu nna mu tsun mayu hpe re, grai chyeju kaba sai.